Noj qab nyob zoo tag nrho rau peb tsoom mloog sawv daws. Phooj ywg, yog nej txhua tus taum tes los rau ntawm no, nej los ncaj kuv, caw nej nrog kuv peb taug kev thiab mloog kuv yuav los txhab txhais ntawm tus niam phauj no hais tias yog ua li cas no kuv coj nej peb mus koom ntawm no, hais meej meej hais tias peb mus koom lub ntees ciaj. Tus niam phauj ntawm no nws hais tias ua ntej nws tseem noj tau hnav tau, nws tseem pom tau, ces nws yuav ua nws lub ntees ciaj ua ntej, yuav hu muam phauj txiv dab laug, yuav hu tub nyab ntxhais vauv tuaj xa nws mus nce hauv toj tag es lwm hnub nws ua tag sim neej, nws tag txoj sia ces tim hoo maum tas li cas ces kom lawv cia li muab nws xa ncaj qha mus rau tom nws lub tsev lawm xwb. Lub tsev los yeej yuav tau npaj tib si tau tos tag li lawm ces pluas no pluas zaub mov noj no ces noj tu moo hais tias lwm hnub tsis muaj nws lawm ces peb yuav tsis pom nws thiab yuav tsis los ua vaj tse ntsa iab es yuav pom tej me phooj me ywg yuav ua txhua yam. Ces ntawm no txiv dab laug los tuaj, txiv coj xais, yog thwm tau li ntawd los mas, los tuaj ho cov tus tuav nws tes no ces yog nws cov tub nyab ntxhais vauv tuaj nqa nws taub hau na. Nws mis li ntawd muaj ntau ntau yam txhab txhais rau hauv no kawg. Es nws mus zaum caws vos pom nws tej phooj tej ywg txhua leej txhua tus no, nej niam hais tias ub, tsam ua tas puas noj qab nyob zoo puas tau luag na, tsam ua tas yus tsis xej ne. Daim movie no kuv twb khaws tau ib xyoos ntau no lawm na, twb tau ib xyoos ntau no lawm. Kuv rov qab ntsib nws, kuv hais tias kuv noog nws zoo zoo kuv mam muab tso yuav cia ua keeb kwm no ces nws thiaj los qhia kuv li ntawd. Ces tam sim no nws tseem noj qab nyob zoo, nws tseem hluas zog ntxiv lawm.